Пите хуплакан ӑшӑ калпак тата хулӑн кофта. Муркаш районӗнчи Таисия Блиновӑпа Анна Степанова тулли мар мобилизаципе чӗннӗ арҫынсене ӑшӑ тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗчӗк предприятире халӗ 15 ҫын ӗҫлет. Анна Степанова ачаранпах кӗпе-йӗм ҫӗлеме кӑмӑллать. Пуканесене те вӑл хӑех ҫӗлесе тӑхӑнтартнӑ. Шкултан вӗренсе тухсан та вӑл ҫак енпех аслӑ пӗлӳ илнӗ. Анна Степанова хӑйӗн виҫӗ хӗрне кашнинчех илемлӗ кӗпесемпе савӑнтарать. Тулли мар мобилизаци пуҫлансан Аня юлташӗпе салтаксене пулӑшма тӗллев лартнӑ. Таисийӑпа иккӗшӗ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Интернетра ятарласа военныйсене валли хатӗрленӗ выкройкӑсене тупса ҫав выкройкӑсемпе ҫӗлеме пуҫларӑмӑр. Пите хуплакан ӑшӑ калпак тата хулӑн кофта. Пикесем малтан Муркаш районӗнчен кайнӑ 28 салтак валли балаклавӑсем тата толстовкӑсем ҫӗлеме пуҫланӑ. Халӗ вара кӳршӗ район каччисене те ӑшӑ тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ӗҫӗ пырать кунӗпех. Пирӗн кунта профессиональный виҫӗ швея пур. Вӗсем хӑвӑн ӗҫӗсем пӗтерсе кунта каҫхи килеҫҫӗ пулӑшма. Ырӑ пуҫарӑва Таисийӑпа Аннӑн тус-юлташӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн пурте кунта килеҫҫӗ. Пӗри касать, тепри ҫӗлет. Пӗчӗк предприятинче кашни валлиех ӗҫ пур. Чылай чухне ҫӗрлечченех ӗҫлеҫҫӗ пикесем. Эпир кунта ҫӗвӗҫсем валли пӗчӗк кройсем касса пулӑшса парас терӗмӗр. Ку деталь, ку выкройка кокетка тесе ячӗ, кокетка тесе калаҫҫӗ. Ҫак термонаклейкӑсене эпир утюг хӗртсе ӑшӑ кофтӑсем ҫине ҫыпӑҫтаратпӑр. Хамӑр ял тата любим и ждем тесе ҫавӑн пек кофтӑсем пулаҫҫӗ. Хатӗр кофта кӗсйисем ӑшне чиркӳре Святитунна Святой Георгий Победоносецӑн иконине пӗрле парса яратпӑр. Чун ӑшшипе пӗрле Турӑ хӳтти ҫитессе те шанаҫҫӗ ырӑ ӗҫ тӑвакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.